Tallinna Tehnikaülikool on selgelt oma uues arengukavas välja toonud, et me jätkusuutliku arenguga soovime panustada Eesti ühiskonna jätkusuutlikumaks ja säästvamaks tegemisel. Näiteks soovib ülikool jätkusuutliku arengu kontseptsiooni väljatöötamisega ja indikaatorite seadmisega panustada ja olla teenäitaja, kuidas Eesti ühiskond seda võiks teha. Samamoodi soovime me kindlasti ka ringmajanduse strateegia välja töötada koostöös töötajatega ja teadusgruppidega. Samamoodi soovime me teha meie linnakule kliimakava, elurikkuse kava ja liikuvuskava. Need on vaid mõned väikesed sammud, mis kõik annavad kokku suure terviku ja see tervik on jätkusuutlik ülikool, mis on kõikidele Eesti ühiskonna liikmetele eeskujuks. Tulevikus soovime me panustada ka õppekavade arendamisesse ja seda juba lähiajal. Alustame nende tegevustega juba selle aasta lõpus. Soovime välja töötada raamistiku õppekavadele, mis lubab õppekavadesse integreerida ringmajanduse temaatika ning jätkusuutliku arengu temaatika. Nende tegevuste kaudu me panustame ÜRO säästva arengu eesmärkidesse ja see läbi Eesti 2035 strateegiasse. Rohepööre, see on mõtteviis. Päris muutused algavad meist endist.